Penyuluhan majeng pelaku pariwisata dahat mabuat kalaksanayang, utamipun mapaiketan ring geguat ngranjing ka pura. Malarapan antuk punika kaaptiang nenten wenten malih wisatawan sane kantos ngletehin wewidangan pura. Ring makudang-kudang galah sane sampun lintang, wenten video wisatawan kantos munggah ring Padmasana. Parindikan punika majanten banget kapadiseselang olih samian angga pamekas krama Hindu ring Bali. Mapaiketan ring parindikan punika, Ditjen Bimas Hindu Ketut Widya maosang, parindikan kaon punika majanten patut kaselehin malih, mangda kauningin dasaripun kantos purun munggah ring Padmasana. Ketahipun wisatawan dura negara nenten uning ring geguat sane wenten, saha genah suci katureksain pateh sakadi genah sane siosan. Sangkaning punika, panyuluhan wiadin tuntunan majeng para pelaku pariwisata wiadin krama banget mabuat kalaksanayang, napi malih ring wewidangan pura. Kan pihak keamanan harus menanyakan kepada dia, apakah ini disengaja atau karena mereka tidak tahu sama sekali. Kan pada umumnya orang bule itu tidak tahu peradaban tinggi rendah. Jadi dia samakan semua. Karena itu dia menganggap tempat suci itu tidak ada bedanya dengan bangunan-bangunan lain. Nah, karena itu kita harus tanyakan, nanti ya, pihak keamanan itu akan menanyakan apa motifnya untuk nanti, kalau motifnya memang ada motif kejahatan itu, saya kira kan pihak keamanan yang akan memproses. Siosan ring punika, ring wewidangan pura sane akeh karauhin wisatawan mangda kasiagayang petugas sane setata nureksain kawentenan wisatawan. Petugas inucap taler madue amongan nyobiahang ring wisatawan indik geguat yening ngranjing ka pura. Agung Ria miwah Ngurah.